ekki alveg nóg vel en ég held þetta sé Nelly Furtado þarna með honum. Það komið föstudagur, FM 95 Blöður hafið göngu sína þennan föstudaginn. Klukkan orðin rúmlega 4 og með mér þennan föstudaginn Hjöppi K. Verður velkominn. Bless ásæl. Við vorum í fríi í gær, strákarnir, sumardagurinn fyrsti og ég ætlum bara að byrja því að óska öllum gleðileg sumars. Já, sömuleiðis, gleðilegt sumar. Já, og vonandi áttu þið góðan vetur. Veturum minn var svona lala. Já, þetta var skítavetur. Vorum alveg samlega það að þetta var ekki góða vetur. En ég held eins og að sumar verið frábært. Ég finn það bara. Það byrjar með látum. Já, það er bara glampandi sól og bongo veður. Nei, það er samt ekki hægt að kalla þetta bongo veður. Jú, ef þú ert í skjóli núna. Já, þú ert í skjóli, já. En það ferðast ekki í skjóli, sko. Það þú ert ekki að labba það er eiginlega hvergi skjól. Nei, hún getur tilt þér fyrir utan eitthvað kaffihús og reyndar. Sóluna skína á þig. Þetta er alveg klassaveður. Já, ég held að sé alveg góð 7 stig. Þetta er solid 7. Já, þannig að við kvertum ekki undan því allavega meðan að gula fífli lætur sjá sig, þá var allir sáttir held ég. Það gerir helling fyrir mann og já, það er fínt að byrja sumarið á smá sól. Við Hjöppi erum með stórkostlegan þátt fyrir ykkur í dag, kæru hlustendur. Við erum með, Magnificent, hann ætlar að koma hérna eftir og taka Hugaró á ensku. Wow. Það hefur hann ekki gert áður. Ég hlakka til að heyra það. Já, ég líka, ég er mikill aðdáandi á laginu Hugaró og hann ætlar að frumflytja þetta hérna í FM 95 Blöð. Svo er Chubby Little Tiny Little Loverboy Swessman á leiðinni. Mr. Love eins og ég kalla núna. Hann er að koma til okkar með föstudagslægið, fastuliður. Þannig að það verður, það má eiginlega segja við sem að fara að fá bara 2 bestu söngvar Íslands til okkar að syngja. Já, ef að Helgi Björns er kóngurinn. Já, en svo eru þeir þarna hansi óvalega. Já, og svo Bubbi og Bó. Já, og Stebbi Hilmars líka minn maður. Já, Stebbi Hilmars er reyndar toppmaður. Og Eiki Hauks líka minn maður. Já, ég er reyndar Ný Dönsk er eina mínum uppáhalds líka, sko. Já, Björn Jörundur, já. Já, Björn Jörundur er Emilian Torrini, sko. Já, það er hellinga góður söngur minn á Íslandi en það er alltaf 2 góður heim til okkar. Það eru Sverrir Bergman og Magni. Svo les Hjöppi ástarbrefið í ástarbrefaleik FM 95 Blöð. Þannig að sá leikur heldur áfram BB King eða Brjátbryggi, hann verður líka á fónunum í dag. Ég ætla að heyra í honum um 5-leitið og hann er eiginlega bara búin að færa sig yfir á föstudag, hann var ekki heldur síðasta 5-dag, hann var alltaf frí og eitthvað. Þannig að við heyrum í BB King hérna á eftir. Ég reyndar svolítið skemmtileg tilvíðin, ég sá hann núna daginn. Heitir hann? Já. Ok. Hvað er á Brjánsinn? Nei, fór hérna í Álfabakka á miðvikudagskvöldið, eða þriðjudagskvöldið segi ég, á American Pie Reunion. Já, hann náttúrulega verið þar. Hann hló allan tíman hann og ég, félagi minn kannast eitthvað við hann. Já. Þá vorum við á myndin í 5. skiptið. Já, ok. Það var einhver, Brjátbryggi sagði mér einhvern veginn að honum finnst Stifler mesti snillingur sem hann veit um. Já, ég reyndar tekið undir það, þetta er náttúrulega þvílíkur snillingur til Stifler. Já, ég held að Brjátbryggi sé gríðalur Stifler maður. Það lítur að vera, hann var allan ekki komað í fyrstskipti, maður heyrði það. Nei, 5. sinn á American Pie Reunion en þetta er uppáhaldsmyndirnar hans. En við heyrum meira í Brjáni í dag og kannski spyrja hann út í þetta þar. Svo er flottulega keppnin á sínum stað, við ætlum að fara í Pep-hodnið og svo kíkir Villi Naglbítur á okkur líka. Þannig að eins og þið heyrið, kæru hlustundur, þá er illa þéttur þáttur hjá okkur framundan og mikið húlumæ endar þetta síðasti þátturinn minn í 2 vikur. En þátturinn minn hins er halda áfram FM 95 Blöð. Björn Bragi mun halda utan taumana meðan að við Sveppi Pétur og Steindi tökum evróska drauminn. Þannig að þetta er svona eins og ég segi, minn síðasti þáttur í smá tíma og ætlum að make him count eins og Nike segir. Þetta ég hef ákvað að hendi þetta fyrir þig, Hjöppi. Til fólk að núti sem vil meina að þetta sé flottasta lag allra tíma. Ég er eins ósammála því og hægt til að vera en hressandi sumarlag einhvað síður. Pitbull og Mark Anthony með Rain Over Me. Þeir að hlusta hér á FM 95 Blöð og við Hjöppi verðum með ykkur til 6 í kvöld. Og ætla ég að byrja slúðurpakka hérna handa ykkur. Og ertu til gott slúður? Já. Ég ætla að byrja slúðurinn á henni Oprah Winfrey. En hún er eins og flesti vita hætt með sjónvarpsþáttinn sinn í Bandaríkjunum og er byrjuð með sína svona eigin network. Þar sem að, það hefur ekki gengið alveg eins og hún hefði vonast til. Og er þessi þættrennar á þessari nýju stöð að fá slæmt áhorf ásamt því að hún þurfti að reka Rósi og Dannel daginn því að þátturinn hennar gekk ekki neitt. En nú er verið að tala um að hún sé að spá í að gifta sig í beinni til þess að rífa upp áhorfið á þessari stöð. Ok, það er stert. Já, stert, ég minna. Hún er búin að vera með hann Graham Stedman hérna í einhver 20 ár en þau hafa aldrei gift sig og ég
Er þetta eitthvað sem þú vilt sjónvarpa þegar þú gifta? Já, sjónvarpið því, það sjálfsögðu. Já. Þú veist, kongar þeir gera það. Já, láta sjónvarpið, já, royalty. Já. Auðvitað, þú veist, ef einhver... Það samt eitthvað pathetic við það. Þú veist, ég myndi að Hafliðason gifti sig, beinni á Stöðu Sport. Gámaðurinn að gifta sig. Ég myndi að horfa, ég þið væntanlega þarna í kannski kirkjunni. Hatti Magga Lísa og Gummi... Hann í Armani jakkafötum. Skiptur niður og Gummi, hvað segja gestirnir? Ég komin hérna með Auðun Blöndal í smuttuði spjall. Jó, það öllum voða hamingjusami fyrir höndans og... Þetta er gott TV, þannig að ég skilna vel að taka þetta dæmi til að rífa upp árið. Já, og líka Kaninn elskar brúðkaup, sko. Hver elskar ekki brúðkaup? Já, segðu. Hvað er fallegra, spyr ég. Þetta er svo gaman, sko. Alveg æði. Ég hef allt og sjaldan, ég er umvafinn og miklu aumingjum, ég hef allt og sjaldan farið í brúðkaup. Ég er umvafinn góðu fjölskylduhólki, þannig að ég farið átt í brúðkaup. Já, en svona viniðinum, það er nú ekki margir viniðinir gift sig það. Ég þekki nú nokkur að það. Nei, það er reynda, sko, það var einhverjir, en svo er aðri sem eiga það bara inni. Já, Sveppurinn þetta giftist að þessari, þannig ég kemst í brúðkaup þá. Kemst í fertugsammála morgun, það er ekkert skemmtilegar en good shit veisla. Segðu. Pétur Jóhann er einmitt fertugur á morgun, hann er reykist að hann og getur óskonum til hamingju með það. Þvílíkur áfangi. Næsta slúður er af Blake Lively og Ryan Reynolds. Þetta er, þetta sé ekki bara með fallegra fólki í heiminum, en þau hafa ákveðið að flytja inn saman. Þau eru búin að vera heitast núna í hálft ár. Hún er 24 ára, leikona í Gossip Girl og hann er 35 ára, 11 ára munur og eru þau núna að leita sér að íbúð saman. Og þetta er svona fólk sem á vel saman held ég því að þau eru bæði hrikalega myndaleg og virðast að ná vel saman. Hvernig líst þér á þetta, Hjöpi? Já, mér líst hrikalega vel á þetta. Þetta er bara hárrétt hjá þeim. Já, þetta er gott múf hjá þeim. Það er ekki? Já. Ég er endar, hefur séð hann? Hvernig fílar hann, Ryan Reynolds? Herri, ég fíla hann bara nokkuð vel, sko. Mér finnst hann bara töffari, sko, ég fíla hann. Hann var hann í þáttunum sem ég veist alltaf mjög leiðilegur, Two Guys Pizza Place eitthvað. Já, Two Girls Guy and a Pizza Place. Já, hann var slappið eftir, en það sem hann hefur verið að gera á undanfötnu, hann hefur bara verið nokkuð fínt. Já, hann var að leika þarna á móti í Safe House á móti Denzel og flottu þar og þetta er efnilegu leikari og óskaði hjartalega til hamingju svo allir enda slúðupakkan því að Ronan Keating er vist á leiðin á þjóðhátíð og popstjarnan Ronan Keating hefur boðað komu sinna á þjóðhátíð í Vestmannaeyjum í sumar. Hverju eru líkur á þessu? Ég er búin að peppa Ronan hérna alveg á fullu. Þú tókst Ronan Keating í karaokeinu á miðvikudaginn. Ákvæðlega. Svo er hann alltaf bara leiðin til landsins. Kannski ef hann heyrir þínu útgáfa lægina. Já, það var þetta gaman að leiða um að heyra. Já, þið myndu syngja saman félagarnir. That's amazing how you can speak right to my heart. En er þetta eitthvað sem á heima þjóðhátíð? Without saying a word. Maður er einhvers þar í ullapeysu bara með í brúsa og allir fannir að grænja. Já. Það er ekki lífið indislegt aðalægið þetta, sko. Já, það er flott. Þetta er, ímyndaður ef allir væri bara The smile on your face lets me know that you Ég ætla að hlaða síma minn á meðan mig. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. Þetta heyrið þið á þjóðhátíðinni en maður kannski aðeins betri útgáfum. Þetta var slúðurpakki dagsins hér í FM 95 Blö. Hér rétt handa á hotnið Chubby Little Loverman, Magni með hugra og ensku, flottulega kettinn, brjátbryggi og ég veit ekki. Þetta er að Lisa Reed með gamla slagarann Alone, nema að nú heitir lagið Alone Again. Flott lag hjá henni. Já, hrikalega flott lag. Þeir eru að hlusta hér á FM 95 Blö á FM 957 og ég var að lesa hérna eins inn á netinu að Falun Gong, þau eru komin á fullt aftur. Mótmæla hérna, við erum forsætisráðherra Kína. Og það sem að sló með þess að í þessari frétta stendur að mótmælendur hafi verið í kringum 5. Þú veist, er ekki hægt að staðfesta þessa tölu? Það er ekki svo að hafi verið 10.000 manns? Nei. Er ekki hægt að segja bara hvort það voru 5 eða 7? Jú, svona 5. Þetta er léleg fréttamennska, bara teldu vitleysingur þinn. En þetta getur líka bara að koma frá lögreglunni, sko. Já, svona í kringum 5. Það segðu þá bara 5. 5 og kannski 1 þarna sem hefur verið svona stundum að detti inn í þetta og svo alltaf bara, nei, mér er skýtsama. Nei, herri, Einn er í Síkó og svona, herri, er hann með það? Það voru í kringum 5. En það er eins og er komið að Hjöppa K að taka þátt í ástabréfaleika FM 95 Blö. Þetta er eitthvað sem við fórum með að staða á mánudaginn og verður svona á svipuðu nótum og ástabréfaleikurinn hjá Bleikt.is sem er einmitt búið núna. Óska ég Sigurður hjartanlega til hamingju með það. Ég geti sagt þér að ég er það grjótharður, ég var aldrei skrifað eitt einasta ástabréf. Það er ekkert annað. En hefur þú hugsað ástabréf? Nei. Nei, sendur þú bara SMS og svona?
Bara mæti. Já, bara mætir. En það komið ástabréf að leika FM 95 Blu og þeir eru búnir bæði Björn Bragi og Sveppi. Pétur Jóhann var veikur á miðvikudaginn þannig að hann á eftir að skila inn sínu. En það hins vegar komið að Hjöppa K að lesa upp sitt ástabréf og fjallar þessi leikur hvernig við kynntumst. Ert þú tilbúin, Hjöppi? Ég set fallegt lag undir fyrir þig, sko. Ok, þá komið að ástabréfaleiknum að sjá. Svona. Ég man þegar ég hitti þig fyrst, sumarið 1997. Þú varst að spila með Tindastóli, en ég HK. Að leikloknum á króknum var ákveð að fara á lífið. Og viti menn, fyrsti maður sem ég sá, varst þú. Þú varst með uppistand, á kaffikrók eða hvað sem staðurinn hét, og ég hló mig alveg máttlausa. Ég hugsaði með mér, þetta hæfileikaríkur strákur. Árin liðu, og þú fórst að vinna í sjónvarpi. En ég hitti þig á öðru hverju og við þekktumst ekki neitt. En það var svo haustið 2006 að við kynntumst á ný í gegnum sameiginlegan vin. Við áttum okkur eitt stórt áhugamál sameiginlegt. En það var enski boltinn og sér í lagi Manchester United. Þú varst Rooney maður en ég Ronaldo. Í kjölfarið fór ég að hitta þig oftar og tók strax eftir því að þú varst ógeðslega frekur og stjórnsamur. Satt best að segja hefur mig margoft langað til að kýla þig en aldrei gert það. En síðan þá höfum við farið í óteljandi ævintýrin saman. Ferðir á Old Trafford, Wembley og síðast en ekki síst til New York síðastliðinn desember. Það var í þessari ferð sem allt smalt saman og hver hefði trúað því að klukkan 9 á laugardagskvöldi í New York voru við farnir að sofa. En svona var ferðin og við vöknuðum daginn eftir og hlóum að þessu öllu saman. En síðan þá hefur þetta ekki verið eins. Þú ákvaðst að hnúða í aðra New York ferð en tókst mig ekki með. Ég gleymi aldrei þeirri höfnun. Og ég eftir það hef ég verið sár. En undanfarið höfum við sæst, hittumst enn og höfum gaman. Vonandi heldur það áfram ókomin ár. Þinn Hjöppi. Þetta var ástabréfar Sveppa í ástabréfaleika FM 95 Blu. Og það eitt bréf eftir og svo verður það ykkar höndum kæru hlustendur að kjósa sigurvegara. Það var fallegt bréf hjá þér, Hjöppi. Já, það var svona einlægt. Já, virkilega huljótt og maður kannast við margt þarna. Já. En ég minni líka, já, það Pétur eftir og ég minni að það í velun. Það ferð fyrir 2 í bláa lónið og plastönd, gul og steikjó. Þá hefði nú kannski lætt aðeins meir í þetta, ég vissi að það veri flott velun. Þetta var ekki þessu bréfi. En sko, velunin fyrir fyrsta sæti hjá Bleikt.is var hótelgisting fyrir 2. Ég gæti bara ekki splætt í góðan vinning. En það bara 4 bréf hjá okkur. En það styttist hér í að Magni eða Magnificent komi og taki fyrir okkur hugar og ensku. Ætlar að frumflytja það hér í þessu þætti. Chubby Little Loverman með föstudagslægið Brjátbreki á sínu stað og annað. En það eins og komið að stelpu sem heitir Þórunn Antonía og ég minni á að hún að spila á Prikinu í kvöld. Það sumarpartí. Byrja klukkan 10, hún fer á sviði klukkan 11, bjór og skot á 500 og ég veit ekki hvað og hvað, Danni Deluxe að DJ og allt að gerast, þannig að gera að tjekka því, Priki í kvöld. Þar verður þessi skvísa, Þórunn Antonía, too late. Og nú komið að úrslita kvöldinu. 10 trúbadorar munu keppa titilinn Trúbador FM 957 2012 á úrillu górulinni næsta föstudag. Fylgstu með á FM og þú gætir fengið miða. Dílar.is, nýr hópkaupsvefur fyrir þá sem vilja meira fjör. Fjörið hefst með Túborg. Viltu hafa áhrif á íslenska listan? Skráðu þig í FM Plus og taktu virkan þátt í valinu á vinsalustu lögum landsins. Íslenski listinn, alla laugardaga klukkan 4 á FM 957 og klukkan 5:30 á Stöð 2. Kynnir listans Brynjar Már. Ekki missa af íslenska listanum á laugardaginn á Stöð 2 og FM 957. Með sól í hjarta og lottómiða í vasanum. Lottobotturinn stefnir í 38 sumarlegar milljónir. Lifðu þér smá lottó.
Viðskiptavinir Atlandsolíu eru enn á ný ánægðustu viðskiptavinir olíufélaga á Íslandi. Það segir ánægjuvogin, Atlandsolía. Skvísukvöld, öll föstudagskvöld á Búta. Prísir í fötu og 3 fyrir 1 af Bacardi koktelum til klukkan 1. Búta Reykjavík og þú frábær saman. Sólin er farin að skína á Risso Pizza og þar eru allar pizzur og matseli á 1490 krónur. Hringdu núna í síma 5777000. Risso Pizza, Grensásvegi, Bæjarlind, Hraunbæ og Mosfellsbæ. Því eldbakað er einfaldlega betra. Prófaðu alvöru gúmmilagi frá Víking. Víking, þegar allra veðra er von. Viltu slá því í kaffitímanum? Vísir kynnir samstarfi Datamarket. Upplýsingar verðlagsþróun, framleiðslu og eftirspurn. Utanríkisviðskipti, vinnumarkað og opinber fjármál. Vertu sérfræðingur og fylgstu með stöðunni á hagtölum í viðskiptum á Vísi. Fyrsti vinningur í geturnum er komin yfir 120 milljónir. 1x2 við tippum. Iceland Express, Pepsi Max og Nokia Lumia 800 kynna. Söngkeppni framhaldsskólana er á morgun í Vodafone-höllinni í beinni útsendingu á RÚV. MC Gull, Úlfur Úlfur, DJ Benny B. RÚV, Sigur og Retro Steffson ásamt atriðum frá 12 skólum sem komist alla leið í úrslitakeppnina. Láttu þið ekki vanta á viðburð ársins. Miðasala er á dealar.is. FM 95 Blö er í boði. Nýtt hjá Kredia. Nú getur þú fengið lán í 15 eða 30 daga. Kredia, láttu það eftir þér. Lakkeról og þú týnist í kynslóðum. Þú ert að hlusta á FM 95 Blö. Á FM 957. If I was your boyfriend, I'd never let you go. I could take you places you ain't never been before. Baby, take a chance so you'll never ever know. I got money in my hands that I really like. Be a Buzz Lightyear, fly across the globe. I don't ever wanna fight, yeah, you already know. I'ma make you shine bright like... Ég var ágætið slag hjá Justin Bieber, Boyfriend. Við erum að hlusta hér á FM 95 Blö og það styttist í Magnificent. Hann er í bílnum á leiðinni. Ætlar að taka fyrir okkur hugar á ensku. Ég veit ekki eins og hvað heitur ensku því að það hefur aldrei verið flutt á ensku áður. Það er frumflutningur sem á sér stað hér og eftir. Svo er Chubby Little Loverboy á leiðinni og Brjáttbreki. En það er eins og að komið að dagskrárlið sem er vikulegur hjá okkur hjá Bá og heitir Flottulagakeppnin. Og þá veljum við báðir eitt lag og fáum að spila 1,5 til 2 mínútur úr því. Og svo er það í ykkar höndum kæru hlustundur að velja hvort lagið var flottara og Hjöppi það er eiginlega pressaður í dag því að staðan er 8-6. Já, en ég ætlaði samt ekki að fara út fyrir mína prinsip. Ég held bara frá að vera með svona lög sem kannski ekki við alla en ég veit að hylla suma. Já, ég er að taka rosalega á þetta í dag. Nei, þú ert nefnilega ekki að taka neina á þetta eins og þú ert frægur fyrir. Það eru ég með að Golden Oldie, sko. Mikil áhætta og... Þú ert meitt vinsast alveg allra tíma. Ég finnst þetta snjútt hvernig þú gerir þetta. Hvað? Þú ferð þarna í Google og gerir Most Popular Songs of All Time og velur hérna eitthvað í top 10. Ég gerði það ekki neitt. Ég hef aldrei gert. Ég verð að taka my head off fyrir því. Ég hef aldrei gert það. Aldrei. Ég sá, ok. Já, en sko, þú getur ekki sagt að þú komst með þess að með þannig svip að þú varst svona pínu impressed í staði hvað lagi var með þetta. Þú varst vel gert. Nei, bara að ég sá á hvaða síðu varst að fara. Ok. Á hvaða síðu? Nennir að hætta að ljúga, ég sé að googla vinsælustu lög allra tíma. Þetta er ekki vinsælasta lag allra tíma, sko. En ég reyndar að heyra að þú ert hræddur við það og ég fíla það. Það er þannig, hlustendur, að þið hringið svo inn og veljið og ég gæti komið til 9-6 eða Hjöppi minnka þetta í 8-7. Hvort viltu vera á undan eða eftir í dag, Hjöppi? Ert þú bara undan að því að þú ert væntanlega með einhverja langa klippu, ég ætla að þetta stutt og snabbi. Stutt og snabbi? Nei, ég er bara með þann tíma sem við eigum í þessu. Já, það er 1,5 mínúta, en ég ætla að gefa eitthvað 2 og eitthvað. Nei, ég þarf bara saman, þú baðst 2:10 síðast, sko. Nei, ég skal gefa, ég skal bara gefa. Ekki var ég að væla þá? Nei, ég þarf 1:50. Taktu bara þann tíma sem þú vilt. Tímur 20 sekundum. Nei, taktu bara þann tíma sem þú vilt. Svona því ég gaf þér nú heila 40 sekundur síðast. Taktu bara þann tíma sem þú vilt. Nei, ég bara tek þá bara það sem er í keppninni. Ágáð, getur vælt, maður. 1,5. Herru, það er komið að mínu lagi og þetta er rosalegur slagari. Svona pínu áhætta þetta í gangi. Þetta er... Vinsælasta lag allra tíma. Þetta er ekki vinsælasta lag allra tíma. Ég spilaði Red Hot Chili Peppers síðast og er að spila Bonnie Tyler núna. Hvernig getur þú sagt ég sem geta áhættu í þessu? Þetta er lag sem að, hjálpaði mér í gegnum Gagnfræðaskólanum sínum tíma. Það var gríðalega vinsælt hérna í Den og heitir Total Eclipse of the Heart með Bonnie Tyler. Þetta er lagið mitt í flottulagakeppninni. Þetta keppa þetta lag. Þú heyrur þetta? Ég er búinn að heyra þetta lag 1.000.000 sinnum. Biðlega er ekki eins og komið, þetta er rosalegt. Bíða eins. Tjóðist tíma tegur þetta.
Hann vildi ekki gefa mig 2 og 10. Þú ert að fíla þetta lag? Já, ég mun að mamma hlusta einhvern veginn á þetta í Kanada. Mamma þinn? Já, hún var hérna þessu. Já, þetta allavega, ég hef bind mikla trú við þetta lag. Hvað ætlað þú að bjóða okkur upp á, Hjörvar? Ég ætla að vera bara stuttur og snappi eins og ég vanlega. Bara að taka smá gamble. Já, ég meina, við erum ekki að tala kynlífið þitt. Ég ætla að taka Hvernig varst þessi? Stuttur og snappi. Í svo snöggur hugsa. Ói, ég er að bjarga sig. Það er ógeðslega oft samt. Herri, hvað ætlar að bjóða upp á? Herri, ég ætla að bjóða upp á Boyzone og að því að við svo margir ástofnginir í kringum við ætla ég að vera með lagið Love Me For A Reason með Boyzone. Er þetta einhver tengt í að hann er að koma? Þetta er tengt í því og skemmtilega minningar og gaman að geta skemmt fólki með þessu lagi. Ok, svo er það 511-0957 og þið kjósið. Setjum hérna Lægarsjöp á. Nei. Og hækka. Love Me For A Reason. Ekki er þetta vinsælasta lagið þetta, svona ángríns? Þetta er svona allan eitt af þeirra bestu. Vá. Finnst þetta ekki gott lag? Nei, mér hann hefur greinlega staðið aðeins betur hérna sólóferðlunum. Það vantaði svona einhver gaur til að syngja svona í... Af því að Bonnie Tyler syngur þannig? Já, þú veist. Hætt að kalla Pearl Jam viðbjóð. En þetta er ekki við sem ráðum hér, það eru hlustendur. Þannig að nú ringi 511-0957 og fyrstur upp í 5 atkvæði, hann vinnur. Og ég ætla bara að opna hérna síman. FM 95 Blöð, góðan daginn. Halló. Hjörvar, heldur þú leifir hlustandurum að tala? Halló. Halló. Nei, það er enginn hana. FM 95 Blöð, góðan daginn. Halló. Þú ert alveg frábær í símanum. Nei, það er kerfið er uppi. Það er ekkert að núna. Halló. Það er að gerast. FM 95 Blöð, góðan daginn. Halló. Ég elska þetta á þessu. Halló. Nei, hvað getur við að þetta? Halló. Ég skil þetta ekki. Þetta er hrikalega neyðalegt fyrir þér, sko. Halló? FM 95 Blöð, góðan daginn, halló? Halló? Nei, það er... Það er þetta góða lagkennin. Herru, hvað er að gerast hérna núna? Sko, það eru allir takkar á og allt. Já. Þannig að... En að íta þetta hækka, Hækka, ég er búinn að hækka í öllu. Ok. Þannig að ég skil ekki hvað getur verið að. En hann að rauði blikkandi tækina, íta á hann þegar einhver ringir. Halló? Er einhver aðna? Halló? Þetta er frábært. Halló? Ég er með allt niður minna, hörur. Og ég held að það sé bara mjög jákvætt fyrir þig. Því að þú varst ekki, sko, það heyrðist í hlustandanum, það heyrður í honum. Nei. En þá gæti ég ekki tala, hvað kjaftaði það? Nei, þetta er bara ekki að gera sér núna. Við þurfum að hjóla í eitt lag og svo opnum við fyrir línuna. Afsakið þetta. Ég sé búið að laga þetta, ég besti afsökunar á þessu. Ég get verið með allt niður mig þegar kemur að tæknimálum hér í FM 95 Blöð. Við vorum hérna í flottu lagkeppninni við Hjörvar og ég var með lagið Totally Eclipse of the Heart með Bonnie Tyler og Hjörvar hendi í Boyzone og verður ekki bara aðeins að rifja upp, Hjöppi, hvaða lög við vorum að tala um? Eldsnögt. Svo hringi fólki 511-0957 og gefur atkvæði sín. Þetta hérna var lagið hans Hjöppa. Og mitt lag var hér. Þá er búið að rifja upp lögin. Það var Bonnie Tyler og Boyzone og þá ætla ég að opna fyrir síman og já, ég bilast ef það er ekki lagið með þetta núna. Það er náttúrulega allt liðið sem þú er búin að gefa bíó með hérna í marga mánuði hérna. FM 95 Blöð, góðan daginn. Já, góðan daginn. Þarna er þetta komið. Herru, hvort lagið finnst þið flottara? Það er Auðun. Það er Auðun, komið með fórustu þarna. Ertu Bonnie Tyler aðdáandi? Já. Já, þetta er klassík. Þetta var æðislegt lag. Herru, takk kærlega fyrir atkvæði. Ok, bæ. Hvað er þú að hlæja, Hjörvar? Ok, allt í lagi. 1-0, FM 95 Blöð, góðan daginn. Hérna, það er hérna, já, ég segi að það sé eiginlega Ödda. Öddalag, Bonnie Tyler. Ok, takk kærlega fyrir það, þá er ég komið 2-0 fórustu. Herru, þá fáið næsta hlustanda Hjöppi, þetta fyrir ekki vel að stað hjá þetta Boyzone. Ég svo sem bjóst ekki við því að því ég er ekki þessi mainstream maður. FM 95 Blöð, góðan daginn. Hjöppi K. Takk hérlega fyrir þetta vinnur. Takk allir minn. Grjót harður Boyzone aðdáandi. Takk hérlega. Og fáum næsta hlustanda FM 95 Blöð, hvort lagið fannst þér flottara? Halló. Auðun. Já. Fannst þér það flottara? Já, ok. Nei, þetta telur ekki. Já, okkur. Já. Það segir mamman þarna fyrir aftur. Hvaða... 3-1, takk fyrir þetta.
Ok, bye. Þarna var allt á hreinu í þessum bíl. FM 95 Blöð, góðan daginn. Hver fær þitt atkvæði? Það var Öddi. Öddi. Herðu, 4-1, takk hjálpa. Hjörvar situr hérna illa byrjaður. FM 95 Blöð, hver fær þitt atkvæði? Herðu, ég man eftir þegar ég var ungur strákur og lef með detta á dínu og hristum af Bonnie Tyler. Já, þannig að Bonnie Tyler fær þitt atkvæði? Já, sjálfsög. Glæsilegt. Kannast eitthvað við þess að sögu? Já, ég kannast þess að sögu. Já, þetta var flott þér. Herru, takk hjálpa það. Já, blæð. Ok, bye. 5-1 Hjörvar, er eitthvað sem að þú vilt segja? Nei, verður ekki að halda áfram með þáttum bara? Jú, það var 9-6, þetta var Busta þessu sinni, hann er mætturinn til okkar Magnificent. Við viljum að fara í örstuð skilaboð og heyra svo hugur á ensku og svo er Chubby Little Loverboy rétt á komin líka. Og Brjálbreki, þannig að það er nóg með bara. Með Rita hjólakynning hjá Ellingsen laugardaginn 21. apríl. Í tilefni þess að loksins eru hinn frábæru með Rita hjól loksins fáanlega á Íslandi verður sannkallaður með Rita hjóladagur hjá Ellingsen að Fiskislóð laugardaginn 21. apríl klukkan. Árið 1909 var Eiffel-turnin hæsta bygging heims. Það skiptir þig engu máli. Við lánum þér 1000 til 100.000 krónur í alltaf 30 daga. Fyrsta láni vaxtalaust. Það skiptir þig máli. 1909.is. Þegar þig vantar smá lán. 1909. Er ekki komin tíma á eitt feskan og góðan línubát? Sölabáta. Iceland Express, Pepsi Max og Nokia Lumia 800 kynna. Söngkeppni framhaldsskólana er á morgun í Vótafónhöllinni í beinni útsendingu á RÚV. MC Gaup, Úlfur Úlfur, DJ Benny B. RÚV, Sigur og Retro Steffson ásamt atriðum frá 12 skólum sem komist alla leið í úrslitakeppnina. Láttu þið ekki vanta á viðburð ársins. Miðasala er á dílar.is. FM 95 Blöð er í boði. I see nobody by your side, but I'm with you when you're all alone, and you correct me when I'm Wayne og Bruno Mars, þeir að hlusta hér á FM 95 Blöð og ja, Magnificent er mættur og er að fara að gera allt klárt hér fyrir hugur á ensku og held ég að lagið heit alveg örugglega Avalanche. Var það ekki? Það var einhver að minna mig á það hérna á Twitter. Hann er að gera allt klárt þarna frammi, þannig að það er mjög stutt í Magnificent. Svo er hann á leiðinni hinga hann Chubby Little Swessboy, eða Chubby Little Loverboy eins og kallar hann. Já, er þetta eitthvað fjórhelgi á þér? Já, náttúrulega. Hjá mér, núna helgina? Já, bara, jú, að fertugsamla á morgun. Já, það er náttúrulega trullu skemmtilega, sko. Já, ég kvaddi síðasta vetradag svona með smá hólum hægi, en ekkert eitthvað alvarlegt. En, og fyrir svo út á mánudaginn. En þú, hvað ætlar að gera? Það er bara salirólegt. Já. Það verður bara fótbolti og handbolti. Það er náttúrulega handboltin í kvöld. Vinna í sálniðinni. Já, náttúrulega handboltin í kvöld. Háka og Haukar. Og Háka eru konir, unnur ekki á útivelli segast. Er ekki Haukarnir 1-0 undir? Jú. Og þetta verður hörkuleikur. Það verður líka svona... Þetta er svolítið gaman að þessu úrsleikefni, sko. Líka í körfunni. Hún átti allt vittlust þetta leikin í gæri í körfunni. Já, ég vil óska Grindvíkingum hjartanlega til hamingjum með það að vera konir í úrslit. Já, vel gert. En það var samt leðilegt, þetta var villa þarna í lokin. En svona er bara sportið. Já, ég veit það. Það er ekkert að væli dómarunum. Nei, en ég er náttúrulega ekki dómar í körfubolta, en þetta er svona leitt út fyrir að vera mikið villa með þess að á báða held ég, sveimi þá. En nú ert þú hávaksin ungur maður, Hjöppi. Var aldrei verið að draga þig í körfuboltan? Jú. Það var reynd að draga mig í körfuboltan. En ég bara, þú veist, maður var í fótbolta og handbolta, þannig að það var eiginlega ekki pláss fyrir að vera í... Svo var Háka ekki með körfubolta, þannig að þú veist, þá ertu að vera í Breiðablik og það svona... Varst ekki að fíla það? Þeim tíma voru menn ekki að fíla það? Nei, ég er enda sko, það var alltaf bara körfuboltasögur og því íþróttasögur var ekki nógu stórt. Við vorum ekki með löglegan handboltavöll, en steikt og það hljómar. En það er löglegur handboltavöllur í dag, en það spilar engin handbolta á Sauðárkróki. Nei, ég hef aldrei séð neitt og Sauðárkróki geta eitthvað í handbolta sko. Nei, en þetta er þetta körfuboltabær og stolt af því. Hver er besti körfuboltamæður? Vistu, þetta er svo mikið körfuboltamæður. Hver er þá besti körfuboltamæður frá Sauðárkróki? Hver er besti sem hefur verið þar? Sko, Eyjólfur Sverrisson var hrikalega góður í körfu, vissir það? Hann er fyrst og náttúrulega fótboltamæður sko. Já, en ég er samt að segja að hann var viðbjóðslega góður í körfu. Tindastóll hefur farið í úrslit og við vorum í úrslitum í bikarnir núna, kallið minn, þannig að við erum ekki með síðra liðið það. En er engin samt svona afgerandi góður frá hróknum? Eyjólfur Sverrisson. Já, nei, í körfubolta. Nei, ekki þannig. Skarpi? Já, Skarpi sem er í káði núna. Hann er endur ekki fættur skaffinningur og uppalinn, sko. En, jú, það er hellingur maður. Hellingur á liðið, hættu þessu. Við ætlum að fá Katy Perry og svo er það Chubby Little Swessman og Magni. Þeir eru báðir mættir hérna. Það er, að má eiginlega segja þessu 4 stórkostlega söngvarar núna í stúdíónu. Já, það má segja það. Byrjum á Katy Perry.
Þið að hlusta hér á FM 95 Blöð á FM 957 og hann mættu til okkar við mækin hérna, hann Chubby Little Loverboy, velkomin. Nýtt nafn. Nýtt nafn. Fíla. Já, maður getur ekki opnað blað í dag, hans að sé verið að tala kallinn og nýju kærstuna. Nei, maður er út allt. Já, svona þetta. Og þú varst nú diggur aðdáðandi Björns Braga, sá ég hérna. Já, Björn Bragi alveg með þetta og hef ég alltaf verið gríðalegur aðdáðandi hans. Ekki leiðilt að ná sér með mynd með honum. Nei, menn hvað, voruð það ákveðið að fara saman hann í sóan, þú og konan og opinber ástekkar? Já, okkur var bara boðið þarna og komum að fara saman. Af sameiginlegum vinn okkar. Virkuðu mjög happy alveg? Já. Sástu að happy, ertu maður að sjá myndir? Voðalega er blöðmaðurinn eitthvað öfundsjúkur. Já. Nei, ég er óskonum til hamingju. Já, það er bara samkvæmt, enga kallari, bara til hamingju með þetta. Haka yfir það. Hvað er í annan að samkvæðast? Það átti ástina bara blómstra og gangu vel. Það er akkurat það sem er að gerast þetta. Ég vil ánægja með ykkur. En við vorum með þetta í slúðri samt hérna miðvikudaginn í Hjöppi. Já, ég hlustaði á okkur. Þetta var... Tókum aðeins fórskot og sagði, þú hlustar á okkur svarar það ekki, menn að ringi. Ég bara hlustaði eftir á okkur, það er þetta nálgast ykkur á netinu. Já, það er þetta hárréttin á vísi.is. Þetta er ekkert flókið, sko. Já, en hvað er annars að frétta, ertu ekki góður? Jó, mjög góður. Já. Bara verið að fara að hugsa plötu og svo kannski geta sér miðgarð helgina. Nú, er það frá norður? Já, ég er að spá að kíkja á sunnudaginn. Hvað er í miðgarði? Það er að syngja þjóðlagið. Þjóðlagið í miðgarði á sunnudaginn fyrir það sem hafa ákvað. Hjöppi, verður þú þar? Nei. Nei, þú ert að skila spálu. Nei, ég er orðið á El Clásico. Barcelona og Real Madrid. Hann er á lögðan. Það er bara engan tími í þetta. Það hittir á sunnudaginn, eða ekki? Já. Ok, nei, ég kemur heldur ekki. Nei, hann kemst ekki. En þannig að þú ert að leiðinu norður bara? Já, á sunnudaginn. Á sunnudaginn. Vonandi. Herru, hvaða lag eru að fara að heyra hér í föstudagsklæðinu? Það er óskalag fyrir Hjöppa K. Já. Það eru Bítlarnir. Það eru Bítlarnir, já. Hjöppi hefur alltaf verið gríðalegur aðdáandi Bítlana. Það er hérna Oh Darling. Oh Darling, ok. Þetta er eitthvað tengt nýjum með... Já, vissulega. Þetta er bara allt tilengað og tengt. Já, allt tilengað og tengt og þá er bara komið ykkur hérna fyrir strákarnir. Já. Það er sem sagt komið að föstudagsklæðinu sem er Oh Darling, Bítlalagið og já, ég segi bara strákar, take it away. Tilbúnir? Já. Þið eru rugglaðir. You're the man, Swaz. Þetta var Oh Darling hér í föstudagslæginu. Þú ert nú ekki mikil bílamaður það, Hjöppi. Nei. Þú ert oft kvartandi... Nei, þetta var flott, þetta var glæsett. Ertu ekki ánægð með þetta samt? Jó, ég var ríkala ánægð með þetta. Já. Ég vil ánægð með þetta. Herru, ert þú einhver hraðferðsvæsi eða verður þetta með okkur í dag bara? Já. Glæsilegt. Það styttist ég að við hringjum í Brjánbreka og svo er Magnificent mættur hérna í stúdíóið og við ætlum að heyra Hugaró á ensku ásamt því að spjalla eins við þann mikla meistara, fáum örstutt skilaboð og komum svo eftir 4 hressir. Hraðir peningar. Hraðpeningar.is. Langar þig að skiptinám í útlöndum verði hluti af háskólanáminu þínu? Háskólinn í Reykjavík er framsækinn alþjóðlegur háskóli með skiptinámssamninga við marga af fremstu háskólum heims. Þú getur kíkt í heimsókn til námsráðgjafa HR þegar þér hendar og við hjálpum þér að kortleggja framtíðina. Háskólinn í Reykjavík. Saman látum við hjólinn snúast. Þarftu lán? Ertu viss? Ekki verið í ruglinu. Ekki taka lán fyrir kakóbolla. Ekki taka lán fyrir pítsu. Og ekki taka lán með SMS. Ef skynsemin segir þér að þú þurfir örugglega lán, farðu þá á Múla.is. Ást, friður og Múla. Múla.is. Peningar á mannamáli. Á Wilsons færðu 16 tómum pizzu með 3 áleggjum og ostastangir fyrir aðeins 1990 krónur. Wilsons pizza, sími 581 1515. Túborg Kynir, í kvöld á Bar 11. Kiriyama Family, húsið opna klukkan 9. Túborg og Bar 11, rock og roll. Hafðu hljóð sem best ef þú ætlar virkilega að njóta þess. Sennheiser heyrnartól fyrir alla, alltaf. Pass, Grensásvegi. Stendur þú í þeirri trú að þú sést ekki með hæfileika? Það þarf nú ákveðin hæfileika til að koma ekki auga á eigin hæfileika. Náðu bara í nokkuð upp, hýrtaðu í þeim og þú finnur þá. Ræktaðu hæfileikana með Vodafone. Fylgstu með úrslitakeppninni í N1-deildinni á Vísi. Umfjöllun og viðtöl við leikmenn og þjálfara liðana strax eftir leik. Fylgstu með í íþróttum og í sjónvarpinu á Vísi. Gefðu Lottó í sumargjöf. Lottopotturinn stefnir í 38.
Skútuvegi 12. Dekkjahöllin býður þér mikið úrval dekkja á betra verði á Akureyri, Egilsstöðum, Skeifunni og nú einnig í Skútuvegi 12. Skráningar hafin á heimasíðu FM. FM 957 og Dekkjahöllin, það er vor í loftinu. FM 95 Blö. Alla virka daga frá 4 til 6 á FM 9. Það hárrétt fyrir að hlusta á FM 95 Blö hér á FM 957 og það komin enn eitt gesturinn til okkar og það Magnificent, góðu vinnu þáttarins. Magni, verður velkomin. Takk fyrir. Hvernig ertu? Einu maður á Íslandi sem kallar mig það Magnificent, en það alltaf læg. Ég mun aldrei hægt að kalla það Magnificent af því að ég mun aldrei gleyma gæsahúðinni sem ég fekk þegar Tommy Lee sagði I got 2 words for you, Magni. Magnificent. Og ég var heima ógeðslega þreyttur, búinn að drekka kaffi sem ég ger ekki oft, nýbúinn að kjósa þess svona 10 svona Hawaii-tíma og ég fekk gæsahúð. Og eftir það hef ég bara kallað það Magnificent og mun aldrei hætta það. Þetta var fallið saga, bara lítið átt sem heiður. Velkomin, Magnificent. Thank you. Þú ert feskur. Alltaf feskur. Við erum búin að væla nú niður í nokkra vikur af því að, já, ég held að það eigi bara við okkur alla, mig, Björn Braga, Hjöppa, Sveppa og Pétur, að við erum gríðarlegir aðdáendur á laginu Hugaró sem var þitt framlag til Eurovision-keppninnar. Já, sem ég tapaði með þetta árið. Já, tapaði þetta árið. Þú ákvast að fórna þessu lagi tapið þetta árið. Þetta er fínt. Við vorum á stríðari daginn við Pétur að þú væri búin að tapa hann svo oft í Eurovision. Hvað ert þú að reyna þetta oft? Ekki bara í Eurovision, sko. Söngkjærfi framhaldsskóla, músíktilunni Tónabæjar, Rockstar, þetta er bara... Já, reyndi að þú komst nú út sem sigurvegari í Rockstar. Ég komst í síðasta þáttinn, en ég minni ég komst líka síðasta þáttinn á Eurovision, sko. Já, reyndar. Hvað ertu búin að taka oft þátt í Eurovision? Svona tvisvar svona í alvöru. Nó, ok, það er bara... Tvisvar svona í gríni líka. Tvisvar í gríni? Já, þú veist, bara svona vinagreið. Þú veist, ekkert með keppnisfílingi, sko. Nei, ég skilji. En ég er búinn að fara 4 sinnum í þetta, sko. Ok. Búinn að tapa fyrir, þú veist, búinn að tapa fyrir Gils og búinn að tapa fyrir Eurobandinu og... Bæli að tapa fyrir Gils í Eurovision. Þetta hey, was your homo? Ég tapaði fyrir Varst þú með þá? Já. Ég tapaði fyrir World Class flokknum. Það var stórslegt. Það var náttúrulega með Party Hansa og Gasman og fleiri. Gasman, já. Og það aldrei breykið það band? Nei. Svo tapaði fyrir Silvíu Nótt. Það var líka svolítið dead giveaway, sko. Já, það vissi einhvern veginn, það var alltaf engin veðbanki á Íslandi að taka veðmál það árið. Og skjónu til hamingju með sigurinn á fyrsta æfingunni, sko. Já, ok. En þetta er hins vegar enga síður langflottasta lagi sem þú hefur farið með í þessa keppni. Ég held ég þú eru að fullyrða það. Já. Og hvað heitir lagið á ensku? Ég veit ekki. Svo ég, þetta er ekkert... Þetta er ekki smá vel undirbúinn innan? Nei, sko, það hefur ekki verið skýrt. Nei, ok. Ég er ekki búinn að segja lagahöfundunum að við séum að fara að spila þetta, sko. Nei. Þetta er sem sagt ekki, lagið kemur ekkert út á ensku. Það verður bara að láta lifa í íslensku. Ok, þetta er bara að spila hér í dag og svo bara fyrir ykkur, sko. Þessi snillingur, snilling. Já, þetta er bara fyrir ykkur, kæru hlustendur og... Þetta er bara demóið, basically. Þetta er svona fyrsta sinn sem ég söng þetta lag. Þá var það á ensku. Ég skilði, þannig að við skulum bara... Það heita Hugaró. Hugaró. Við ætlum að leyfa hér hlustendum áður við spjöllum aðeins meira við Magna að heyra Hugaró á ensku og eins og Magna segir að þá verður þetta hvergi annars það að spila því að hann vil hafa þetta bara íslensku en við náðum að væla í honum og hlustum á ensku útgáfuna af Hugaró. Magni, þú ert rugglaður. Þetta var illa flott, við þökkum þér kella fyrir þetta. Þannig að þetta verður ekkert spilað neins þar annars þar og það er bara eitthvað rock'n'roll í því að hafa þetta bara íslensku. En Magnifico, hvað getur við fara að horfa á þig að syngja? Magnifico, fílaði þetta. Nú er næsta mál dagskrá, ég er alltaf einhverju tribbutum, sko. Já, ok. Nú erum við að klára Freddie Mercury tributinu í Hörpu sem var urlað í Eldborginni og núna er það Austurbæður og nú er Whitney Houston tribut. Já. Ég er ennþá að reyna að pæla hvernig ég endaði því. Hvaða Whitney Houston lög ertu að fara að syngja þá? I wanna dance with somebody. Ég vona það. I wanna dance with somebody. I wanna dance with somebody. Það er allt, ég tek öll lögin í Johnny Cash version. En hvenær er þetta allt saman? Sko, þetta er 4. næstkomandi. 4. maí? 4. maí, í Austurbæ. Og ég held að miðarnir sé á miði.is, eins og vanlega. Já. Og þannig eru svona söngdífurnar. Þú veist, Guðrún Árný og Jóhanna Guðrún og svona stelpurnar. Já, ég fíla það. Og ég fæ svo að taka einhverja 2-3 duetta, sko. Já. Hvernig alltaf til þess að kíkja á það inn á miði.is og verða svo út með það? Já, fundið infóðu um þetta og fésbókinu og svona. Þið bara skrifið Whitney Houston og finnið þetta, sko. Akkurat, varstu Whitney maður í gamla daga? Whitney var náttúrulega röddin. Það getur enginn drullaði Whitney, sko. Það fíluð allir bodyguardið ekki? Jó, ég meina, þú veist, ég horfði á hann daginn, klikkuð mynd. Nei, hún er hræðileg. Hvernig eldist þú? Alveg hræðilega. Ekki jafn illa samt á Highlander, ég horfði á hann daginn. Shit, maður.
maður. Ég horfði hana bara út af Queen, sko. Já. Og ég bara, yes, þetta eru gæjar að skilmast, það eru Immortals og... Þar Who Wants to Live Forever, þegar? Já, veist, Queen áttu öll lögin, það var bara soundtracki, sko. Já, ok. Og það, veist, It's a Kind of Magic og allt saman. Og svo bara byrjaði Christopher Lambert að tala og það bara, þetta vondmynd. Hún eldist ekki vel. Nei. Það leiðilegt að heyra. Því ég var reyndar aldrei neitt gríðalegur Highlandi maður. Voru þið, Hjöppi, Svessi? Hvað ekki stöð fyrir það? Fyrsta myndin mjög góð, en svo komu það, fylgdu nokkrar í kjölfari sem voru allar mjög slækar. Sean Connery í fyrsta myndinni, sko. Hann átti að vera frá Spáni. I'm the Highlander. Það er oft þannig að menni að hætta bara eftir fyrstu. Reyndar Dömur 2 að koma núna og Anchorman 2 lakaði mikið til. Já, shit, ég lakaði til þessu Anchorman 2. Ég held að það veri veistla, en Magni, takk hella fyrir komuna og fyrir að leiða okkur að heyra þetta lag á ensku. Ykkar var ánægðan. Okkar var ánægðan. Hvetjum alla til þess að vera sér út í miða á, skal ég ykkur segja, Whitney Houston sjóið. Hér rétt handa af hotnið eftir nákvæmlega 3 mínútur og 46 sekúndur ætla ég að hringja í Brjánbreka. En þetta fyrir Hjöppa. Lyftum við sæðis upp. Föstudagur. Havana Brown. Blöð með ykkur á FM 957 Havana Brown og Pitbull þarna með We Run the Night, ekki We Own the Night. Hjörvar Hafliðarsson og Sverrir Bergmann Magnússon verður með ykkur til 6 í dag í miklu fjöri. Hann ætla að kíkja hérna til okkar að Villi Naglbítur eftir líka og það er bara hellingur að vera hérna okkur strákunum. Við þökkum Magna aftur kella fyrir komuna og ég verði viðkynna með fullri virðingu fyrir Jónsa og Gretu Salome að þá er pínulegðast að við séum ekki að fara að heyra þetta á sviðinu núna í maí. Good shit Eurovision partí. Ég er bara ekki búin að heyra Eurovision-lagið fyrst fyrir nógu mikið en Magna-lagið er búin að heyra oft. Já, það er einhvern veginn mun vinsælt. Það er eitthvað svona vikingafílingur í Eurovision-laginu. Ég er enda að fíla það bílun líka, sko. Lagið sem er sendt út fínt, sko. Mér fannst þetta flottasta lagi, hugur. En náttúrulega King Herbert var náttúrulega með rándýtlaði líka. Skandall, hann hefði ekki... Það var líka ekta svona Eurovision, hann var að keyra þetta í gang. Að fá að sjá Herbert á sviðinu fyrir framan milljónir manns hefði bara ábygglega verið bara með því betra sem maður færi að sjá, sko. Já, fyrir utan það, maður hefði alveg verið til að fylgjast með honum öllum sem blaðamann fundum eitthvað. Hann hefði alveg getað snúið því, sko, í eitthvað góðan sirkus. Já, það er ekki en við óskum að sjálfsögðu Jónsa og Gretu Salome bara allsins besta að núti og við munum fylgjast með þeim. Hvað er þetta ekki, 27. Eitthvað svo leist, 27. eitthvað. Skiptir kannski ekki öllu máli, ég er að spája að ringja hins vegar í mann núna sem að skiptir hellingsmáli, hann heitir Brjálbreki, hann er alltaf hjá okkur á 50, en það sem að var sumardagurinn fyrsti í gæra, þá fekk strákurinn frí, ég hringdi ekki hann. Þannig ég ætla að tekka hérna núna hvort hann svari, stempla hérna númerið og við skulum heyra í Brjáni Breka. Señor. Sí, señor. Sí, señor. Mi amigo. Hver er það? Dröndi. Blessur. Þú mikli meistari. Sætlun, hvað segirðu? Ég segi drullu gott. Það er ekkert annað. Er okkur búið að breyta hringingunni þinni? Breyta hringingunni minni? Because I got high. Nei, þú ert núna með allt. Nei, það er núna allt fyrir ástina með Pál Óskari. Hæ? Hringingin er allt fyrir... Hvað? Með Pál Óskari? Já. Æ, frændi minn hefur bóttið gert, ég drep hann, ég mölva honum andlitni núna, sko. Hann er bara þvað í hausnum á þeim gæða, sko. Hann veit að ég hata Pál Óskar, sko. Rólur, Pall er flottur maður. Já, Pall er ágætið, sko. Þú spurður daginn hvort ég eitthvað á móti homnum. Já. Alveg svo þú hefur rosalega mikið á móti Liverpool-mannum. Já, Ég hef ekkert á móti homnum. Það er ekki eins og þeir tekja einhverja kettlingar á mér. Nei, Gerðu það? Já, því fleiri hommar, því fleiri gælur með mig. Já, þetta er svona skemmtilegur hugsunarháttur hefur. Ég var bara að fatta þetta daginn, ég hittir þetta Pál Óskar daginn. Já. Hann var að lappa inn í þetta bíl og ég bara horfði á hann og sagði, á ekki gæi eins og þú að eiga Volkswagen Boru? Já. Honum varst að, hann grenja hann úr hlátri, sko. Já, finnstu hvað grenja allir úr hlátri alltaf í kringu þið? Það reynda má alveg frændi minn vera pínu pirraðar út í mig. Nú? Ég sem sagt byrjaði að dogga sem sagt fyrirverandi hans. Byrjaði að dogga fyrir? Og hann var eitthvað pirraðar yfir því, en eins og ég sagði, ef þú ert ekki að sinna þá gera það bara einhver annar, þannig að það er alveg skott að þessi B.B. King. Já, ok, þannig að þú byrjaði með, hvað, fyrirverandi frænda hans? Nei, ég er bara aðeins að leika. Já. You know what I mean? Já, ég veit hvað minnar. Þetta ekki góður annars? Já, ég er mjög góður.
Hvað gerður í gær? Ringi mig á föstudum. Já, sumardaginn fyrsti í gær. Ok. Var það í gær, eða? Já, vissur það ekki? Nei, það skiptir mig ekki allir máli. Það er allir dagar frídagar hjá mér, þannig. Já. Það er það sem ekki aðal máli. Nei, þannig að þú fattaði það ekkert? Ný. En hvað, núna er föstu dagur og hvað, klukkan orðin 5 og þú ert ekkert komin í gýrin, eða? Þú ert greinilega ekki alveg með þetta reyna. Það er flöskudagur. Já, ok, sorry, flöskudagur. Ég nei, það var gælla síðan meðan daginn og svo voru við búin öllu og hún segir síðan við mig, herru, viltu heita pítsu? Það segir, nei, ég vil bara áfram heita brjáttbryggi. Já. En algjör hálfviti að þessi Björn Bragi, er hann með þvag í hausnum? Hvað, varst að læra þetta eitthvað, þvag í hausnum, eða? Er það rétt að hann sé fann að kalla sjálf hans í B.B. King, eða? Nei, hann kallaði sig ekki B.B. King, ég held að það var eitthvað vinur sem kallaði hann af því að hann heitir Björn Bragi, það er B.O.B. líka, sko. Ok, ég frétti að hann var út allan bæ núna kalla hann til sjálf hans í B.B. King. Ég ætla að, ég mölva hann mandlitið hann, heldur ég. Það er fóðalegur. Í alvörunni, ég fíla ekki svona, sko. Nei, veistu hvað, ég er búin að markasetja mjög mikið út allt land núna. Þú ert eitthvað fóða hufstökur í dag, maður. Nei, ég mölva hann mandlitið, þessi gæi er greinilega bara með þvag fyrir heila. Já. Hvað þykist hann vera? Hann er búin að vera sjónvarpi í nokkra mánuð, þykist vera eitthvað sveppi eða eitthvað? Já, ég veit það ekki. Ég held að hann er ekkert að kalla sig B.B. King, hann var bara eitthvað sem kallaði hann, held ég. Nei, svona einhverjir, þú er bara ekki svona gæja sem haldaði sé eitthvað, en eru svo ekki neitt. Nú, Björn Bragi fýtt strákur. Ég veit það, en hann er samt ekki sveppi. Nei. Ég get lofa að ég sveppi á svona 10 sinnum meira manni en hann. Já, það er sveppi, veistu hvað sveppi á mikið manni? Nei, ég veit það ekki. Hann á sitt eigið hús og allan pakkan. Já. Þannig að það er svolítið fyndið að einhver gæi sem er algjör nobody sem þið kalla sjálfur sig einhver B.B. King. Já. Mér finnst það fyndið. Þú ert B.B. King? Ég er B.B. King. Já. Það er ekki. Já. En þú veist að ég fattaði upp á sínum tíma að fá sér á broddinn. En fattaði þú upp á því? Ég fattaði upp á því. Sem sagt, frændi minn heitir Broddi. Já. Og var alltaf að, doing what? Já. Þannig að ég fór að kalla þetta bara að fá sér á broddinn. Læsilegt. Þannig að ég... Þú startaði hans miklu ef maður ætti að trúa þér? Sko þetta er bara dagsætt. Ég byrjaði á þessu að fá mér á broddinn. Já, skemmtilegt. En hvernig það? Er ég að fara með ykkur sveppa núna en einhvern evróska drauminn þáttinn? Nei, en því með ekki að þessu sinni, ekki þetta skipti. Þú kemur bara með... Ég er búin að segja þennan fjölskyldum að ég var líklega að fara. Já, ok, þú getur sagt þeim að þú ferð ekki núna og kemur kannski næst. Ok, hver fer? Þú, Peter Johan, Sigfússon og Sveppi. Já, og Steindi. Steindi? Er hann fyndinu? Já, Steindi frábær. Ok, mér finnst það ekki, mér finnst það að vera með þvag í hausnum. Já, herru, þetta er komið gott að þessu þvag í hausnum. Ég beði að heilsa það bara. Ég beði að heilsa það bara. Jóskalag? Hvaða lag? Ég fengi hérna Summer of '69. Með Bryan Adams? Já, það var sem sagt, þetta er lag sumarinn núna fyrir nokkrum árum síðan þegar allir voru í '69. Já, herru, ég beði að heilsa þér með verðinu bandi. Já, ég spila þetta fyrir. Ertu ekki að fara til útlandamestari? Já, ég er að fara í 2 keppna frí. Ég heyri þér eftir 2 vikur. Herru, kannski kaupið fyrir mig smá í töllinum? Aldrei að vita. Smá brensa og... Herru, kaupa líka síkó fyrir mig? Já, Winston í hörðum. Í hörðum pökkum. Ég heyri þér eftir 2,5 vikur. Og hérna fílakarmelur, hérna mömmu. Já. Mamma vil fílakarmelur. Ég beði að heilsa þér bara. Og krítar fyrir frænda mín. Krítar. Heyri þér eftir 2,5 vikur. Herru, skemmtuðu bara gæðið vel. Þú mikli meistari. Takk fyrir það, kall minn. Við erum í bandi. Bye. Píturinn sjálfur Villi, verður velkominn. Takk fyrir það. Ég vil verið til að heyra Summer of '69 samt maður. Já, Brjáttbreki, ég er endar þyrfti að spila það fyrir hann. Já. Það er upp á slæðið hans núna. Lágmark. Mynd hann á gott sumar hjá sér. Summer of '69. Við þökkum Brjáni Breka kjallaði fyrir símdalið áðan. Hann var helfeskur, hann var samt svolítið uppstökur, heyrðu það? Já. Hann var að tala að mölva andlitið á Birni Braga þegar hann kallaði sig B.B. King og svo var hann greina líka nýbúinn að læra hlandið fyrir heila. Það verið eitthvað svona
Hann hefur eitthvað verið illa fyrir kallaða greiði, sko. Hann var ekki stuði, sko. Eitthvað þingi gangi þarna. Eitthvað pirringur. En svo reyndar hrökk hann upp í lokin. Hann vildi fá fílakarmelur, Winston í hörðum, grítar og brensa. Það það sem að fólk veslaði þegar það fer í fríhöfnina. Og flesti þekki. En hvað að frétta af Villa naglbít? Stórgott. Það ekki? Jú. Þú ert nú einn af þessum típum að þú ert eiginlega alltaf feskuður í hitti. Já, því ekki að hafa í lík bara, ef ég það ekki. Já. Það fer ekki að vera heiðarlegur bara, hvað þetta jú, shit, fyndið að segja frá þeim. Það hann ægilegt. Nei. Þetta örugglega algengasta lygin, það að segja, hvernig ertu? Ég er fín. Já, það myndi maður ekkert að segja, skilur. Meira segja mamma hringir, hvernig hefur það? Saman maður gjörsamlega með blátt snæri í höndunum búin að líma upp í loft, skilur, og leiðina stökka niður á kollinu bara, jú, það er fínt bara alveg að gera, það er allt góð maður. Já, maður myndi alltaf segja ég er fínt eitthvað. Saman þessi þunnur ógæstlegu maður, ég er góð. Bara varst að vakna. Nei, bara guðvaður. Það er líka bara, erðu auðvitað með, hvernig ertu Ástin? Ég varð með til skammar í gær og annars er ég ágættur. Það er ógæslega vandalega þegar hringdi mér svona milli 11 og 12 og halló. Varst að vakna? Nei, ég bara hef ekki talað. Ég hef bara ekki talað í morgun. Eða 2 og 3, mamma hringi milli 2 og 3 bara, hvað var ég veikið? Nei, gott færi bara sem var ekki að horfa á hana síðan hátteginu. Alls ekki, það er líka, takk ég aldrei hérna þegar það var að ringi eitthvað sérstaklega frá einhverju fyrirtæki sími eitthvað, þá tekið alveg bara tala eitthvað, jæja, hvað segirðu? Halló, svo, hæ það er þess að ég bara nóg að gera þetta allan morgunin bara, ég er bara eitt í bílnum og ef ég er í bílnum þá hækka ég útarpinu svo heyrir ég sé í bílnum bara, hann er komin á stjáðastræfinu. Eða taka hressa svona bletsa þá vita þér á sétt feskur þó þú sétt nývatnaður ógeðslega. Hvað segir kallinn? Það er bara eins og þó maður stigi á einn bjórtapa þá er röddinu mér breytist bara það kemur brenningfekta með og röddinu mér þú færði reyndar góða viskirödd og það er ekkert, þú veist, mamma segir bara var ég að vekja þig bara Þú ert ábyggilega búin að þekkja mig 34 ár, bara þarft að spyrja þessu, getum við ekki hætt þessu og hringdu bara eftir kvöldmat, en ekki hættum þessu chit-chat. En hvað þú ert að fara að kynna, ekki satt, söngvakeppni framhaldsskóla? Jú, maður. Og það er helgina. Það er núna annað kvöld. Þetta er keppni sem er orðin, gríðarlega vinsæl og skemmtileg. Þetta við erum með sigurvegara síðan hvað, 1999 í stúdíónu? Nei, 2000 maður. 2000. Þú samdi text og varst þarna, hvað er það? Já, ég bara man ekkert. Nývaknaður og það var að 2000, mér myndi að vera 99. Það var hérna flottulega, bara kassagítar, þá brættur í hjörtu. Já. Er það málið? Já. Eftir þetta hef ég bara verið, þetta er maðurinn. Já, það er nú svona eitt langlífasta lagið, það ekki, úr þessari keppni. Ég kom man eitthvað annað úr henni. Nei, ekki svona í fljótu. Magni sem var einn aðan, hvað keppti hann? 3 svar og tap alltaf, hann ekki segja það. Var enginn svona vinum hans byrjar að pikka í hann bara, Magni minn, verður nú bara að hætta þessu. En það var kannski, þú veist, fólk færði í gegnum þetta sem hefur slegið gegnum verið frækt og Sigurvegar og líka með, ég held að árið sem að Páll Óskar keppti þá vann hann ekki. Það var Páll Óskar og Mói Júniusdóttir voru saman og einhver Gunni Jóns vann eða eitthvað. Jú, en það kannski hafi ekki mörg lög. Nei, ég segi það. Það syngur einhver hérna hvað syngi allir, bara eitthvað reyn með Jack and Joe. Já, kemur ekki óvart og myndi fá að heyra eins á morgun hérna Never thought I'd find someone like you. En það er ekki alltaf að setja alltaf á íslensku í dag? Jó. En eins og keppni áreindar, mér finnst hún mjög flott, það er búið að breyta henni, sko. Það er mikið, sko, það eru bara 12 atriði á morgun, það er ekki allir skólanir. Það er strax miklu meira sexy. Já, er það? Já, verður að kötta viðbjóðan út. Það er bara það fengu allir 32 skólanir, skilur, eða hvað það voru margir, fengu, gerðu myndband sem var svo kosuðum á MBL og einhverju SMS stöfur í stöfi. Þannig að það er búið að velja svona bestu lögin. Já, það er bara 12 bestu lögin eru á morgun. Er MK inni? Hvað sér þau? Er MK inni? Já, það hlýtur að vera. Við hljótum að vera þarna líka, skafferingarnir. Nei, nefnilega ekki, sko. Í alvörunni? Já, Hvað það kjafta er þetta? Ég veit að MA er ekki, sko. Það ég er að spója. MA er ekki? Nei. Uss. Vaffema er þetta, drullugallega. Já, ég kannski má maður ekki að taka, en svo er líka kók. Mátt ekki vera hinnirinn að segja þetta ef við nýjum blóð. Já, Vaffema er með drullugallega. Nei, þetta er alltaf útla flott. Það sem er líka flott við þetta er bara umgjörna. Þetta er í Valsheimilinu, eða hvað heitir það? Vodafone-höllinni. Og Vodafone-höllin. Nei, ég veit að ég kalla þetta bara alltaf og ég ætla ekki að hætta því. Þetta heitir bara Valsheimilið. Já, Valsheimilið, sjálfsög, bara Hlíðarendi maður. Gefum okkur að Vodafone borgaði haug fyrir þetta, segjum þá bara svo þeir verið ekki brjálæðir Vodafone höllinni og er annað kvöld og þetta verður svona stadium feelingur, sagafilmi með þetta og bara gera svona geggjasvið og svo setið á gólfinu og í köntunum, þannig þetta er svona flott. Það mun lukka. Já, það mun drullu lukka og líka fyrir bara krakkana sem er að fara að syngja þarna, þegar maður veit það alveg þegar maður er í tónlist
alveg sama hvað þeir gengur vel í henni, það kom alltaf svona gig sérstaklega fyrst, svo fækkar eins og betur fer, sem bara svona ömulega illa staðið að. Alveg sama hver á að gera. Það bara, hljóðmaðurinn frændi hálfvitan sem að skipuleggja þetta og hann náði að svindla sér 3.000 skall aukalega í vasan eða eitthvað með því að ráða þroska eftir frænda sín, skilur, og mixeri. Og einhver sem á að sjá eitthvað ekki að gera. Það ógeðslega pirrandi. Það það, sko. En þarna á morgun fær fullt af fólki tækifæri til að stíga á sviði, kannski öll búin að stíga á sviði í skólanum eitthvað, annars verður allir taka þátt í þessu. En í alveg sem bara geðveiku stadium, alvöru sviði með alvöru fólki kringu sig og bara þá þarf þú ekki að hafa áhyggjur á neinu og salur gefur geðveikt feedback og þá blómstrar, þá átt að geta bara svona bara einbeitaður að syngja. Já, bara rústa þessu. En það líka, sko, það alltaf lægi að segja það hér að því að við erum ekki nefna neina nöfn eða neina skóla og ég fíla pínu að séu bara 12 atriði á morgun því að það hefur alveg gerst að maður hefur verið kannski einhvers þar að horfa á söngvakeppni framhaldsskóla og þú hugsa með að býtu, voru actually fleiri lög en þetta sem tóku þátt hjá þessum skóla á þessum tíma. Maður bara svona, maður fær eitthvað svona aularhopp bara. Já. En svo þetta líka að þetta útsending, þetta entertainment. Þó þetta sé, þú veist, þetta söngkeppni og ég í dag, en þú veist, þetta ekkert eitthvað þetta á að vera skemmtilegt og 4 tíma útsending það ekki og líka að vera keppandi nummer 28 í röðinni af 35 það ekkert gaman, þú veist alveg hvað að gerast. Það bara svona eins og þú ert komin yfir 3 mínútur í karaoke, allir hættir af áhuga, sko. En kannski málmálan, hvernig ætlar að kynna þetta? Ætlar að vera með grín á milli og skiptum föt og búninga og eitthvað svona? Já, sko, ég væri bara í einum fötum, ég væri bara í jakkafötum sem að Guðmundur Jörundsson fatahönnuður og Kormákur skildi hana. Nausti. Óutkomin vorlína, sko. Já. Ég veit þetta, ert svo með þetta villi. Snillingur. Jú, þessi snillingur. Já, svo eru Gunna Dís hana á Rástöðu sem hún frábær og hún glæsilega. Já, virkilega skemmtileg. Hún sé í gráum jogging eða skiptir engu, hún verður ábyggli í fallegum fötum líka. En sko, mér finnst að ég hef kynnt alveg svona nokkuð svona maður, sko. Og það alltaf talið, allar raun og svo Rikki Jarvis, skilur. Nei, að því ég ekki að fyndin á hann. Og ég ætla ekki einu svona að reyna. Nei, það líka kannski ekkert við hæfi að fara að rakka niður alla skólana. Nei, já, bara kemur þessi skóli og nú eru þekktuð fyrir hassreik eins og skólinn ykkar, Sauðárkrókur. Það bara frægasta hassvista á Íslandi. Það ekki rétt þér? Já. Nei, geðveikur. Þetta feinn útsendingu, maður. Bist afsökun á þessu hlustendur, hann komin á 3. hérna, hann villi. Við fann að rugla. En ég bara gera þetta bara skemmtilega því líka aðalatriði eru atriðin. Skilnandi við komum bara og þú veist, þetta verður maður skemmtilegur, kannski segir maður eitthvað sem maður sér eftir daginn eftir. Já, einhverja skrýtlur. Já, en ekkert mikið skipulagt þannig að því að þú veist, þetta eru atriðin og fólki heima sem á að hafa gaman að og bara keyra þetta áfram. Það einlega svona okkur hægt að segja bara halló, fyrsta atriði. Það bless, takk. Með svona skemmtanir þá það eiginlega bara að láta þetta ganga. Já, það bara þannig, sko. Það bara píska. Við ósku allsins besta villi og bara, já, ég sitt límdur hérna við þetta og kíkja á þetta. Já, svo hérna, ef ég má skjóta smá plöggur í plöggi að, þá hérna, opnar húsið 19, kl. 7, annarkvæmt. Og það eru hægt að kaupa miða á þetta inn á dealer.is og fá einhvern afslátt þar. Dealer.is. Og það verið gaman að vera þarna líka, sko. Já, þetta hljóma mjög spennandi. Svo getur þetta vel verið svo orðið uppselt á þetta núna, ég veit það ekki, en fyrir þá sem að er að spá, og fyrst þetta nú ekki fyrir norðan, eins og þetta hefur verið undanfarið, það er búið að stela þessu, suður. En það er í smá frí, svo fer þetta. En hvað okkur er þetta ekki fyrir norðan? Ég hef ekki hugmyndu það. Nei. Ég gæti sagt eitthvað svona, jú, það sem gerðist var leiðindaratvik. Frændun á tækniborðinu, skeitt á sig. Við óskuðum allsins besta villi og já, ég er að spája setja bara þetta hérna svona á í tilefni af því að söngvakeppni framhaldsskóla eru Helgina. Þetta var þegar Sverrir Bergmann tók þátt árið 2000. Gangið vel villi og við verðum í bandi. Það er lagið Án þín sem að segja söngvakeppni framhaldsskóla árið 2000 og má svolítið segja að Sverrir Bergmann hafi lifað á fornri frægð. Eftir þetta lag, hvenær kemur næsti slagari frá þér? Ég búinn að gefa út núna 25 lög, 25 fösta í röð. Er það ekki eitthvað? Fæ ég ekkert kredit fyrir það? Jú, en hvenær kemur næsti slagari Chubby Little Loverboy? Ég segi innan mánaðar, það er stefnan. Fíla, við ætlum að fara hér í örstuttar auglýsingar og komum svo aftur. En þig og þig, Heppi. Hvernig fannst þér þetta þegar þú varst í MK? Ég pældi bara í þessu, ég var bara í einhverja allt öðrum málum. Varstu það þenn? Nei, ég bara mér var skít sama. Hugsaðu hvaða englarödd er þetta þarna frá Sauðárkróki? Nei, mér finnst að Tvíu gerir grunna þessu. Það var hrikalegt KO á Svessa. Ekta svona típ eitthvað. Pakkaði honum saman. Pakkaði honum ekki saman, fyrir mig auðlýsingar. Trúbadorkeppni FM 957, Túborg, Smirnoff og Dealer.is á úrillu górilunni. Áheyrnarpröfum er lokið og nú er komið að úrslita kvöldinu. 10 trúbadorar munu keppa titilinn Trúbador FM 957 2012 á úrillu górilunni næsta föstudag. Fylgstu með á FM og þú gætir fengið miða. Dealer.is, nýr hópkaupsvefur fyrir þá sem vilja meira fjör.
Fjörið hefst með Túborg. Merita hjólakynning hjá Ellingsen laugardaginn 21. apríl. Í tilefni þess að loksins eru hinn frábæru Merita hjól loksins fáanleg á Íslandi verður sannkallaður Merita hjóladagur hjá Ellingsen að Fiskislóð laugardaginn 21. apríl klukkan 14. FM 957 í beinni útsendingu og þú getur skoðað Merita hjól af öllum stærðum og gerðum. Fjallahjól, götuhjól, keppnishjól og hjól. Tónlist. Pétur. Alla virka daga milli 10 og 1 í boði Taco Bell. Skvísukvöld, öll föstudagskvöld á Búdda. Prísir í fötu og 3 fyrir 1 af Bacardi kokteilum til klukkan 1. Búdda Reykjavík og þú frábær saman. Nýtt í bíó. The Cabin in the Woods. Þú heldur að þú hafi séð þetta allt áður. En vert ekki svo viss. What is going on? Somebody said those things here to get us. Eitt frumlegasti spennutrillir allra tíma. What is this place? The Cabin in the Woods. Sýnt í Sambíónum. Sumargleðin hafin á Risso Pizza. Allar pizzur og matseli á 1490 krónur. Risso Pizza, sími 5777000. Því eldbakað einfallega betra. Þegar slys setja strik í reikningin, hjálpum við þér að sækja réttin. Kíkt á fulltingi.is og kynntu þér aðstoð okkar. Fulltingi, þér við hlið. Áttu smá stund? Já, smá stundirnar maður. Þessar stundir þegar okkur vantar bara smá pening í smá tíma. Já. Nú þá fer maður bara inn á smálán.is. Fær smá pening í smá tíma og það er ekkert smá einfalt. Sendu SMS í 1902. Smálán.is. Ekkert stórmál. Easy body? Nei, kalli minn. Styttu þér leið í brekkurnar í Bláfjöllum. Kauftu passan og nestið á N1 Ártúnshöfða á leiðinni í Bláfjöll. N1, meira í leiðinni. Fyrsti vinningur í getrunum komin yfir 120 milljónir. 1x2 við tippum. Enn betra verð í Outlet, miðrunni 2 í Garðabæ. 50% auka afsláttur. Leikföng, ritföng, parkett, flísar, innréttingar og margt fleira. Nýjar vörur daglega. Opið frá 12 til 6 í dag. Outlet, miðrunni 2. Gæsin.is hópkaupsvefur ferðalög. Moskítóþæla sem gengur fyrir batteríi frá barnavöruversluninni Vörðunni. Verð aðeins 1490 á að kosta 2290. Gæsin.is, góða ferð. FM 95 Blö í boði. Við Hjörtur búin að vera með okkur síðan 4 í dag og eigum ennþá eftir, 5 góðar mínútur hérna. Sverrir Bergmann einnig með okkur í stúdíónu og það komið að föstudags lið hjá okkur. Við þurfum með þættina á 50dögum við Hjörtur, þá fyrir við í Tuðhornið, en þegar við erum á föstudögum og tala nú ekki þegar Sun is shining og allir í góðu skapi, þá fyrir við í Pepphornið. Þannig að nú að gera að hringja í 511 0957 ef það eitthvað sem að þú vilt peppa upp og Pepphornið síðast var hrikalega skemmtilegt, allir mjög jákvæðir og allir að peppa. Já, peppa ykkur. Já, þannig að nú ringið í 511 0957 ef það eitthvað sem að þarf að peppa, það þarf að peppa upp veðrið. Hvað myndir þú peppa upp, Hjörvar? Ég myndi bara peppa þig. Peppa mig? Hvað er það? Myndir þú peppa Gunn? Nei. Þessi er lokal. Þessi er lokal, en ég ætla að opna hérna fyrir síman og fá eitthvað gott. Pepp, FM 95 Blöð, velkomin í Pepphornið. Já, góðan daginn, það erist voða illið þér. Já, það? Já, þarna dastinn. Já, heyrðu mér? Já, heyrðu núna, hvað ætlað þú að peppa? Heyrðu, ég þarf að peppa hana Eyrún og vinkonu sem hefur að taka þátt í hæfileikakeppninni í kvöld. Ok, peppa hana, hvað er svona gott hérna? Heyrðu, hún þarf að fá að bara komast áfram, hún er svo æðisleg. Ok, hvað gerir hún í þessari keppni? Hún syngur. Hún syngur? Ok, hvað ætlar hún að syngja í kvöld? Heyrðu, það er Jennifer Hudson, I'm telling you. I'm telling you með Jennifer Hudson, ok, við peppum hana. Herru, frábært. Herru, takk aðeinslega. Ok. Já, þessi var að peppa vinkonu sína sem í hæfileikakeppninni í kvöld, en hvað ætlað þú að peppa á þennan föstudaginn? Ég ætla að peppa upp Gunnar vinn minn af því að við erum að fara í dragkeppni eftir. Er það dragkeppni? Hey, alltaf gerast. Hvað er þið gamlir? Hann er bara 15 ára, sko. Og byrju 15 ára gaurur að fara í dragkeppni? Já. Hvað er að fara að klæða ykkur upp í kvenmannsvöld og svona alvöru draga? Já. Já, hvað er þetta, Hjörvar? Það var ég svona strákafutin. Já. Það er gaman að því. Það er í gangi. Peppa hann upp, hvað, hefur aldrei keppt í drag? Ég ætla að gera þetta hver einasti 15 ára strákur. En má eitthvað óskalag? Nei, því miður ekki núna, því við erum í Pepphorninu. Váka Hjöpp er skemmtilega við þig. Herru, sorry. Herru, ég komst mér bara á jafnvægi. Herru, takk hérna. En gangi ykkur vel.
Takk fyrir. Ok, bye. Hvað voðalástu neikvæður hann? Þetta leðilegur. Hei, byrju 15 að fara að keppa í drag, ég með brá bara. Hann er ekki að vera að keppa, hann er að klæða sig upp á grínið, fara einhvern kjól og flippa þess, föstudagur og gaman. Já, reyndar, ég tek þetta tilbaka. Já, hvernig var að peppa þetta? Við erum í peppbótinu. Sorry. Velkomin í peppbótinu, hvað vilt þú peppa? Ég vil peppa ykkur. Peppa okkur? Já, það er bara, þessi þáttur bara bjargar heimferðinni á manni. Öðvitað ljánaður að heyra það, maður. Já, þetta er pepp sem er gaman að heyra. Þetta er gott pepp. Þetta er svona pepp. Það er frábært enda þáttun þessu peppi. Já, við ætlum að hafa þetta bara síðasta peppi. Hvað heitir þú? Inga Elín heiti ég. Inga Elín, ef ég ætti bíó með eitthvað myndi ég gefa það á. Við erum bara ekki að gefa neitt við miður. Ok, herru, það leitar. góða helgi. Það eru sömulegis og gleðilegt sumar. Já, sömulegis. Það gleymir stundum. Já. Já, bye. Bye. Herru, við ekki hafa þetta bara síðasta peppi, Hjöppi. Finnst það að peppa okkur? Já. Ég þakka þér kærlega fyrir komuna hérna í dag, Hjöppi minn og Svessi. Alltaf gaman að sjá þig. Maður sér þið minna þessa dagana, það er bara þannig. Við erum saman núna, það er það sem skiptir máli. Það er hárrétt til þér. Við ætlum að skipta þér út í 2 vikur, ekki? Ég er að fara að kveðja þetta stúdíó núna í 2 vikur. Við erum að fara í Evrópska drauminn og já, ég held að mig alveg segja liðið núna. Þetta er búið að vera eitthvað voðalegt lindamál. Það verður ég og Steindi Junior á móti Sveppa og Pétri Jóhanni og já, ég verður mættur hérna aftur eftir 2 vikur en þátturinn verður í örugum höndum. Björn Bragi, ertu þarna? Já, hér er ég. Þetta verður FM 95B á meðan ég er úti. Já. Og ertu komið með einhverja fasta kandida? Hjöppi verður náttúrulega 50. Já, við Hjöppi munum líklega bara taka þetta alveg yfir. Já. Ertu ekkert svolítið hræddur að ég muni standa mér svo vel að það verði ekkert blöð meira? Nei, já, það er bara gott svimafrí, ég fíla það. Það verður bara FM 95B. Það verður bara FM 95B og... Það þarf ekki að breyta miklu í nafnunu og logoinu, sko. Nei. Það er bara 1 stafur. Þetta er líka, þetta eru 2 vikur, ætlar að vera með einhverja fasta kandidata, hvernig er það? Já, það verða gestastjórnendur og svo Fíla það. Á sínu stað, en hérna, það er ekki svo ringi þig og taka púlsina þar sem þú ert þarna einhvers staðar í Austur-Evrópu. Hvað heldur þú, maður? Ég veit ekki hvort við fáum Austur-Evrópu eða hitt. Við getum fengið Benun Dorm og eitthvað, ég var meira til í það. Já, ég bara gaf mér það að þú erir hann einhvers staðar í Sovjetríkjunum, bara, þú veist, sendur beint þangað. Nei, ég veit ekki Slóðir Stalín. Ég veit ekki hvort þið dreigju upp að, en það var einhvað búið að rífast hverju myndi að fara hvert, því að önnur leiðin er mun meira sexy. Það væri nefnilega drullu gaman fyrir þig að fara til Austur-Evrópu af því að þú hefur svo gaman að sagfræði. Það var gaman fyrir þig að skoða alltaf þessi spennandi staði og átakalínur í seinni heimsstyrjöldinni. Það er hárrétt þér. Það er svo ekki rétt að það er vákvæða. Það er ekta ég. Herðu, Björn Bragi, farðu vel með þáttina minni í rúti. Ég gerir það. Verðum með ykkur núna alla daga. Nei, alla daga. Ég sagði það. Nei, mánudögum, þriðdögum, miðvikdögum, fimmdögum og föstudögum. Og kæri hlustandi, við þig vil ég segja takk fyrir hlustun í dag. Góða helgi. Já, góða helgi. Takk vel á móti Bjössa og þeim í næstu viku og við heyrumst eftir 2 vikur. Sem enda þetta á mínu uppáhaldslægi að þetta er minn síðasti þáttur í smá tíma.